Bismillah, alhamdulillah, alhamdulillahilladzi arsala rasulahu rahmatan lil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ulama anal kiram wa habaibanal afadil yang kita muliakan, para alim, para kiai, sepuh, bini sepuh, wabil khusus Bapak Kiai Sa'dun Thayyib, pengasuh Pondok Yambaul Quran, Bapak Kiai Muhammad Said, pengasuh Pondok Raudhatul Quran, Bapak Kiai Isa Effendi, Bapak Kiai Muhammad Sa'dun Abdullah, dan Bapak Haji Junaidi selaku Ketua Yayasan Al-Madinah beserta seluruh jajaran asatidzah seluruhnya yang kami muliakan. Bapak-bapak pejabat yang malam hari ini hadir, wabil khusus Bapak Kepala Desa Bapak Sofianto beserta seluruh perangkatnya, Bapak Ibu wali santri, adik-adik santri, putra maupun putri, seluruhnya yang kami banggakan, jamaah pengajian putra putri rahimakumullah. Alhamdulillah wa syukru lillah. Malam hari ini kita bersama-sama bisa hadir dalam rangka tasyakkur lil ikhtikam. Gadah lare saged khatam Quran. Niki paham basa Jawa nggih, Bu? Napa basa Madura mawon? Gadah lare saged purun maos khatam Quran. Ini adalah nikmat yang besar, nikmat yang harus kita syukuri bersama. Biqaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Dengan tasyakur malam hari ini kita berharap Allahu subhanahu wa ta'ala berkenan memberikan tambahan-tambahan kenikmatan sebagaimana yang Allah janjikan dalam Al-Quran, la in syakartum la azidannakum. Ketika kamu sekalian mau bersyukur atas nikmat-nikmat Allah, la azidannakum, maka Allah akan memberikan tambahan-tambahan kenikmatan. Allahumma. Doa tasyakur yang pertama kita pintakan khusus untuk adik-adik yang malam hari ini wisuda, yang malam hari ini khatam. Kita berharap Allah memberikan tambahan nikmat yang berupa himmatun aliyah, semangat yang tinggi, cita-cita yang luhur, agar adik-adik ini mau terus dan terus untuk tolabul ilmi, terus oleh ngaji, ora pedot nang dalan,
terus mulai sekolah hingga hasil ilmu yang manfaat dan barokah. Allahumma amin. Karena apa? Yang namanya khatam ini bukan berarti selesai. Khatam ini barulah tahap awal. Putra putri panjenengan saged maca Al-Qur'an, khatam lancar, alhamdulillah. Tapi Al-Qur'an tidak cukup hanya untuk dibaca, tidak cukup hanya untuk dihafalkan. Al-Qur'an harus dipahami, dimaknai, dan diamalkan. Sing paling penting niku sing ngamalno niku lho Pak. Sing penting niku ngamalno. Jadi jenengan ojo kesusu marem bocahku wis iso maca Quran, anakku wis khatam Quran, belum ada apa-apanya. Khatam Al-Quran belum jaminan anak menjadi sholih-sholihah. Khatam Al-Quran belum jaminan anak menjadi baik. Bahkan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pernah memberikan satu peringatan. Kam min qari'in wal Qur'anu yal'anuhu. Hati-hati, di zaman akhir akan banyak orang-orang yang fasih bacaan Al-Qur'annya, akan banyak bahkan orang-orang yang hafal Al-Qur'an. Wal Qur'anu yal'anuhu, tetapi Al-Qur'an tidaklah memberikan hidayahnya. Al-Qur'an boten maringi pituduh. Yal'anuhu, justru Al-Qur'an akan memberikan laknat kepada orang-orang yang membaca. Siapakah itu? Orang-orang yang menganggap cukup dengan membaca Al-Qur'an, tidak mau belajar ilmunya Al-Qur'an. Orang-orang yang menganggap cukup hanya dengan tahfidz, ning ora gelem sinau nahwu sorof. Untuk bisa memaknai Al-Qur'an, jenengan harus memahami ilmu gramatikanya Al-Qur'an. Bismillahi, kenapa harus dibaca hi? Nek diwaca bismillahu angsal boten, tidak boleh. Alasannya apa? Itu ada ilmunya. Mula putra-putra jenengan niki kudu terus ben ngerti ilmu nahwu sorof. Itu ilmu gramatikanya Al-Qur'an. Setelah itu anak-anak juga bisa memahami makna demi makna dalam Al-Qur'an. Al-Qur'an itu adalah mahasastra, sastranya Allah. Tidak cukup hanya dengan membaca Al-Qur'an terjemahan. Saniki kata wong-wong sing ning modal terjemahan akhirnya menjelek-jelekan orang lain. Modal Quran terjemah mengkafir-kafirkan tetangga sendiri, padahal modalnya mau terjemahan Quran. Ada ilmu sastranya dalam Al-Quran. Maka kalau di pesantren, putra-putri jenengan iso ngaji ilmu badi, iso ngaji ilmu balaghah. Belum lagi kalau kita akan mengambil saripati Al-Quran. Kalau saya boleh mengibaratkan, Pak, Al-Quran itu ibaratnya seperti buah kelapa.
Semua orang itu yakin kalau buah kelapa itu banyak manfaatnya. Jadi apa badan? Air kelapa bisa diminum jadi obat. Kelopone iso diperes jadi santen. Santen bisa menjadikan lezat masakan ibu-ibu. Betul? Itu semua yakin, Pak. Tapi kelapa itu bisa menjadi santan, ini butuh proses. Semua orang itu yakin kalau Al-Quran itu adalah hudan linnas. Al-Quran itu adalah petunjuk bagi seluruh manusia. Tetapi agar kita bisa mendapatkan petunjuk itu perlu dioncei. Kelapa ini kan butuh, nek bahasa ngen kula niku diselumbat, dibuka. Setelah itu terus diparut, nggih. Setelah diparut, diperes, baru keluar santannya. Nek ora bisa carane nyelumbat, ora bisa le marut, ora bisa le meres, mosok Al-Quran arep di nopo kelapa harus dibrakoti, lah betul nggak Bu? Sekarang banyak orang yang ngomong yang penting al-hadis, tapi ternyata yang dimaksud Quran terjemah, hadis terjemah. Contoh di Jawa Tengah beberapa waktu yang lalu muncul aliran yang nganggo jeneng Quran itu, tapi ternyata Quran itu terjemah, Pak. Tafsir Al-Quran terjemah memaknai satu ayat saja. Saya ambil contoh. Hurrimat alaikumul maitatu waddamu walahmul khinziri. Hurrimat dan diharamkan alaikum bagi kamu sekalian opo al-maitatu bangkai, waddamu dan darah, walahmul khinziri dan dagingnya babi. Dalam Al-Quran itu hanya disebutkan walahmul khinzir, daging babi. Tidak ada satu ayat pun dalam Al-Quran yang menyebut langsung haram dagingnya anjing. Enten apa betul? Mboten enten walahmul kalbi. Sing ana lahmul khinzir. Akhire wong-wong niku duwe pedoman. Berarti sing haram iki daging celeng. Nek daging anjing gimana? Ora ono Al-Qur'an. Ora ono dalil Qur'an. Akhirnya rampung pengajian bareng-bareng nyate kiri. Ini yang muncul hari ini. Karena modalnya mau modal terjemahan. Itu yang muncul. Rame sempat di Jawa Tengah nih, Pak. Oh, rame di Jawa Tengah no istilah rica-rica waung. Jangan hati-hati nek dolanang Solo ono rica-rica waung. Ono meneh sengsu niku tongseng asu. Niku sing jajan niku nganggo jubah, Pak. Sing jajan niku nganggo jubah. Ya Allah Gusti. Meskipun tidak tersebut dalam Al-Quran, tapi kudune ngerti proses turunnya hukum istimbatul hukmi. Kenapa anjing itu haram? Karena dipadake karo celeng padha nanggon apane. Lah itulah ada hukum niku ana nakli, ana hukum kiasi. Mula putra-putra jenengan niku kudu ngaji lah, agar tidak memaknai Quran sakarepe dhewe. Teruskan putra-putri panjenengan oleh ngaji. Ini butuh yang namanya himmatun aliyah, semangat yang tinggi adik-adik.
Yang kedua, butuh dukungan dari wali santri. Ibu-ibu, bapak-bapak bersyukur putra-putri panjenengan masuk di jalur pendidikan agama, masuk di SDIT Al-Madinah. Anak-anak niku diutamakan agamanya, karena agama itu ibaratnya adalah pondasi. Bocah-bocah niku sing penting ngajine, agamane, akhlake apik. Itu artinya pondasinya sudah kuat. Kalau pondasinya sudah kuat, silahkan tinggal dipasang batu bata, dipasang jendela, dipasang pintunya, usene, terakhir dipasang gentengnya. Arep digawe model Spanyolan silahkan, arep digawe model nopo minimalis silahkan, arep digawe model joglo monggo. Tapi yang utama adalah pondasi. Anak-anak juga begitu. Putra-putra jenengan niku sing penting agamane kuat, akhlake apik. Setelah itu anak-anak pengen jenengan dadekne nopo, monggo. Pengen dadekne dokter, silahkan masuk ke fakultas kedokteran. Anak pengen dadekne TNI Polri, silahkan, asal agamane kuat, akhlake apik, dadi polisi selamat. Orang lalu duit nang dalan-dalan. Beneran? Putra sampeyan kepengin dadi pejabat, sok pengen dadi kades, ganti Pak Sopianto. Pengen dadi bupati, dadi presiden, silahkan. Tapi bekali dulu agamanya, bekali dulu akhlaknya. Dadi pejabat, insya Allah pejabat sing amanah. Allahumma. Pengen jadi pengusaha, neruske usahane bapak, buka toko, jadi pedagang sukses, monggo. Tapi agamane dikuati dhisik, akhlake diperbaiki dulu, insya Allah jadi pedagang ya pedagang sing jujur, ora tahu ganjeli timbangan gitu, ora tahu nimbun sembako, nimbun minyak goreng bikin susah banyak orang. Itu kuncinya akhlak, itu kuncinya agama. Jangan terbalik, Pak. Saniki akeh wong-wong sing kuwalik, wis mikir gendenge dhisik, mikir jendela, mikir pintu, pondasine lupa. Anakku pokoknya sing penting dadi insinyur, anakku sing penting dadi dokter, sing penting dadi polisi, dadi tentara, ning bocah ora dokon ngaji. Sing dipikir ngomong Indonesia sudah terlalu banyak orang pintar, Pak. Akeh wong pintar. Tiap tahun berapa ribu sarjana wisuda, berapa ratus doktor profesor dilahirkan. Wis kakek wong pintar. Sing angel jaman saiki golek wong nyatane sarjana terus dokter terus pinter-pinter, tapi nyatane korupsi ora leren-leren dipake ganti bupati bola-bali kok kesekon meneh terus. Ya Allah, sing korupsi niku wong pinter apa wong bodho? Pinter apa bodho? Nek bodho paling banter nyolong ayam tetangga.
lulus SD nyolong paling jemurane tangga. Sing loro niku mesti S1, S2, doktor lan iki. Karena nyepeleke agama hubbud dunya rasul li khati'atin. Orang yang mencintai dunia berlebihan, dipikir ngomong sekolah, kuliah, nyepeleke ngaji, nyepeleke agama, rasul li khati'atin, itu adalah awal daripada kehancuran. Kalau tiang sepuh niku ngandhake Pak, luwih gampang minterke wong bener daripada benerke wong pinter. Paham ta? Luwih gampang minterke wong bener daripada benerke wong pinter. Putra jenengan ini wis bener, akhlake apik, ibadahe apik, gaji pinterke gampang. Kalau niku arep dadekne napa mawon silakan. Tapi nek gedisikan pintere Pak, bocah wis kadung S1 akhlake rusak. Angel kandhanane, gitu mboten. Kalau teknik kalau nyuwun agamane harus diutamakan. Sekolah monggo, ngaji luwih utama. Kuliah monggo, tapi ngaji tidak boleh berhenti. Bahkan kalau jenengan lebih mengutamakan agama, sing penting bocah pinter ngaji, kula yakin sekolah dadi pinter. Man aslaha akhiratahu fa aslahallahu lahu dunyahu. Sapa wonge sing mentingke akhirate, dan siapa yang lebih mendahulukan agamanya daripada dunianya, fa aslahallahu lahu dunyahu. Milo Allah bakal baguske dunya putra putri sampeyan. Ngopeni akhirat, dunyane kantun apik. Allahumma itu yang kita harapkan. Jadi mindset, cara berpikir kita harus dirubah. Agama dhisik nembe dunya, ngaji dhisik nembe nyambi karo sekolah monggo. Aja balik. Masalahnya kula teng griya ngopeni Pak. Sekolahan mulai dari TK, SD, SMP, SMA sampai sekolah tinggi. Iku dituake wong tuwa-tuwa sing kleru-kleru ning masyarakat anak. Banyak wong bodho niku ora pinter ya. Repot banget. Pak Kiai badhe nderek titip anak kula kersane sekolah teng mriki nyambi kalih ngaji. Ngaji sampeyan. Baleni kula baleni derek titip ngaji nyambi karo sekolah. Gimana? Ojo kualik sampeyan. Ojo kualik ngaji. Sekolah nyambi ngaji, agama gawe sampeyan. Bocah-bocah niku dipenke ngajine sekolah pinter karepe dhewe. Sekolah pinter. Yen kula niku sekolah SMP, sekolah SMA, sekolah paling paling batang jabar.
Bocah mlebu jam 7 jam 11 petang sekolah. Setelah itu sisanya wis kanggo ngaji. Kanggo ngaji. Sing cawe wedok niku sekolah iku bareng. Sekolah jam 1 awan, jam setengah 5 wis rampung. Telung jam cukup sekolah, ora suwe-suwe. Alhamdulillah, bocah-bocah yo lulusane yo ketompo, nang UGM yo ketompo nang Unsur ketompo nang universitas negeri. Sing penting ngaji lho. Wis to asal kowe ngaji tenan, sekolah pinter lho. Maka pikiran yang sangat picik, pikiran sing jahil bodoh mengatakan ini mau ujian nasional, Ustaz terus ngomong jam ngajian dikurangi. Ini mau ujian nasional, tolong ngajinya dikurangi ya Allah. Goblok. Justru nek ujian itu ngaji ditambahi. Wis to ngaji tenanan ujian tetap bisa. Kita sudah kita buktikan. Man aslaha akhiratahu fa aslahallahu lahu dunyahu. Sapa sing mentingke akhirate, mengarus utamakan agamanya, mementingkan agamanya, fa aslahallahu lahu dunyahu. Dunyane bakal katut api. Jadi tolong kalau pesan Al-Madinah ini kumpul mulai ke kelas 4. Ojo nganti agamane kalah karo pelajaran umum. Itu harus diutamakan. Karena nanti pertarungannya di situ Pak. Udah mulai SMP, mulai kan guru-gurune ini rebutan jam. Sing guru matematika, itu matematikanya itu ditambahi lesnya. Allah matematika disambil. Anjing ini penting. Anjing ini penting. Itu sudah kita buktikan. Terus bocah-bocah sing kepengin ngaji kemawon monggo. Tafaqquh fiddin. Lulus SD masuk ke pesantren monggo. Kita juga butuh ahli-ahli fikih. Kita butuh ahli-ahli agama. Orang kabeh kudu dadi dokter. Itu apa bener? Orang kabeh kudu dadi polisi. Orang kabeh kudu dadi tentara. Kita butuh ahli-ahli agama. Karena apa? Al-ulama surujud dunia wa masabihul akhirah. Masa depan kampung ini 10 tahun, 20 tahun lagi akan dilihat dari santri-santri hari ini. Kapan putra-putri ngaji tenanan, paham agama secara utuh, anak-anak itu akan menjadi lampu-lampunya masyarakat. Anak-anak itu akan menjadi cahaya yang menerangi tidak hanya dunia, wa masabihul akhirah, armadangi tekan akhirate Allahumma. Mila nyuwun dukungan total saking wali santri ngaji. Jadi mulai sekarang anak-anak itu harus ditanamkan cinta terhadap Al-Quran. Anak-anak mulai sekarang harus ditanamkan cinta terhadap agama. Jadi sampai yang pojok sing dibanggakan ning ranking bocah. Bocah begitu khatam Al-Quran sampai paling hadiah dan semangat bocah-bocah ngaji. Wis esuk nek khatam Al-Quran. Apa tiga hadiahnya dengan mari ditumbas ke sepeda mini lah. Saat ini sih gede-gede nomin kowe sesuk nek ranking siji le.
Duh, kowe sesuk nek ranking 3 tak kei hadiah. Akhirnya bocah sing dipikir yo lu sekolah itu. Akhirnya bocah nyepeleke ngaji. Mulai hari ini anak-anak ditanamkan cinta terhadap Al-Quran, cinta terhadap agama. Sing jenengane ngaji niki pancen sing kudu dipaksa lare-lare Pak. Nek ora dipaksa ora budal. Apa meneh putra sampeyan arep mondok nang pesantren. Niki nek wong tuane ora kenceng Pak. Gak bakalan. Anak kelas 4 nanti sebentar lagi lulus SD. Begitu lulus SD kirim ke pesantren. Niki nek wong tuane ora kenceng, gak bakalan. Jadi harus kuat lahir batin. Harus tegas terhadap anak-anak. Soal pendidikan ini bukan pilihan, tapi harus instruksi. Kowe wis rampung SD, bar rampung SD, kowe teruske nang sanawiyah, masuk ke pesantren. Kalau orang tuanya tegas, anak pasti ikut. Itu Bapak Jaka. Tapi ketika orang tuanya tidak tegas, cak bagus, kowe bagus SD arep neruske nondi. Bocah akhirnya ngantut karo kanca-kanca. Aja terus gitu sekolah niko-niko. Lah nopo nang sekolah santai Pak, bolos 3 bulan tetep naik kelas. Malah ono sing aja terus gitu STM niko-niko nopo tawuran iku nang apa. Iki bocah-bocah ini ya Allah. Anak-anak niku padha kantut karo kanca-kancane. Tapi kalau orang tuanya tegas, anak akan ikut. Saya berharap kelas 4 sesuk nek wis rampung SD, asramane pondok pesantren Al-Madinah niki terwujud. Allahumma amin. Ini penting Pak. Keuntungannya putra putri jenengan niku nek nang pesantren, wong tuane penak Pak. Bocah tekoke pesantren belum. Wong tua wis ora mikir garek golekno sangu, garek ndongake setiap hari. Anak-anak itu kalau di pesantren satu keuntungannya minimal sholat 5 waktunya terjamin. Karena di pesantren anak-anak itu wajib berjamaah 5 waktu. Jam 4 pagi anak-anak sudah dibangunkan subuhan jamaah. Kalau tangkelan ibu-ibu tasik telah. Nek jenengan ora telaten nggugahi putra-putra jamaah masukkan ke pesantren. Masuk lek malam. Dan digugah karo pengurus pondok. Niki butuh dipaksa anak-anak bangun pagi. Paling berat itu bukan subuhan, Pak. Kalau pesantren ini buatan saged pesantren kok kon garing ora iso, Pak. Ketika pandemi Covid kemarin 2 tahun, sekolah niku kabeh online, sekolah kabeh daring, pesantren mboten iso, Pak. Daring kepiye? Daring itu kan hanya taklim untuk memberikan pengetahuan. Itu iso daring. Jenengan kepengin ngerti tata carane sholat subuh, Anda tinggal buka di YouTube tutorial sholat subuh lengkap, Pak. Mulai dari niatnya takbiratul ihram, Fatihah, donga, qunut sampai salam, ada contohnya lengkap video. Tapi nek jenengan kepengin putrane iso subuhan, Pak, ora lewat YouTube, Pak. Nek mulang subuhane gampang sing abot buka subuhe, Pak. Bocah nang pesantren dibuka oprak-oprak
tangi cukup. Tangi Pak malah kumpluk. Ngungker mana nang pojokan masjid. Pindah kono. Wis pindah kuku penengah pengurus dan wudu. Mangkat nang kolam wudu. Pesantren wudu mawon antri. Begitu antri niku bocah niku ndodok dienggo mermeneh subhanallah. Ibune yen ngidam terong. Bocah-bocahan setahun kudu iso Pak bocah iso tangi gasik disiplin 2 tahun bujahane mulai gampang baru setelah tahun ketiga keempat anak-anak itu sudah terlatih bangun pagi terlatih tangi subuh itu yang tidak bisa Pak pesantren kon online itu betul bisa karena pesantren itu tidak hanya taklim tapi tarbiyah. Taklim itu maknanya transfer knowledge, minter ke akal. 1 tambah 1 sama dengan 2. Sinau lewat WA saja. 5 tambah 5 sama dengan 10. Sinau lewat YouTube monggo. Tapi pesantren tidak cukup. Pesantren itu kejaba taklim ada tarbiyah. Tarbiyah itu maknanya nuntun, tarbiyah itu maknanya dandani akhlak. Jadi putra sampeyan itu nang pesantren, bocah kok kendo sanate perlu dipokok sing mempele, sing tenanan nduk ngaji, ojo gawe gelo wong tuamu. Ayo semangat. Akhirnya bocah semangat. Tapi ketika anak-anak sampeyan nakal, ya bocah kudu disepeni. Bahkan kalau perlu sekali waktu, bocah kudu diselentik kupingnya. Dan mari nakali. Nyelentik lewat WA ora kroso Pak. Putra sampeyan kudu moro, wajhan biwajhin. Itu pesantren. Maka keuntungan pertama bocah ini kena diasramakan sholat 5 waktunya terjamin. Yang kedua nanti kalau sudah ada asrama keuntungannya mana pergaulannya lebih terjaga. Banyak anak-anak hari ini yang rusak akhlaknya, katut minuman keras, mabuk-mabukan, pacaran, perzinaan, itu hanya karena salah pergaulannya. Kalau ditandake almar'u min haitsu yasbut la min haitsu yambut. Baik buruknya seseorang itu akan dilihat dengan siapa dia bergaul, dengan siapa dia berkawan. Lan putra-putra sampeyan nang pesantren niku esuk sore awan bengi kumpule karo wong ahli ibadah, kumpule karo wong-wong ngaji. Turu tok niku pun barokah. Anak sampeyan tidur ana kancane sing ndherek Quran sing turu oleh barokah Al-Qur'an. Anak sampeyan tidur kiai bunyai bengi tahajud mujahadah. Santri sing turu oleh barokah bunyai kiai sing tahajud sing mujahadah. Turu tok niku pun barokah. Makanya anak-anak yo nek didelok nasi iki padha Pak, padha putih. Tapi berkahnya beda. Nasi teng pesantren niku tukang liwete niku ahli selawatan Pak. Dadi karo mesuci karo selawatan. Nunggu liwete mateng niku ditunggu karo deres. Jadi segone yo insyaallah sego sing berkah. Sayurannya kalau dilihat jangan tahu sayur tempe sama, bahkan mungkin lebih enak masakan ibunya.
Tapi ting pondok niku sing masak bocah-bocah niku karo ngulek sambel karo ngapalke alfiah. Bocah karo rajang-rajang lombok brambang bawang disambi selawatan, disambi wiridan. Akhire masakane ana berkahe. Ibu-ibu kalau di rumah ngulek sambel disambi napa Bu? Glendeng tonggo. Apa disambi delok sinetron? Masakane enak tapi ora ana berkahe niku. Dan di pesantren bocah-bocah ora oleh dolanan HP, Pak. Hari yang bikin rusak anak-anak kita kan HP, bener kan? Sekolah online. Akhirnya mau wong tua ora oleh anak dolanan HP malah nukokke HP, Pak. Jadi Covid niku ya Allah, dadekne serba terbalik dunia ini, Pak. Gara-gara Covid. Sing maune bocah ojo dolanan HP sekolah. Ini gara-gara Covid ojo sekolah dolanan HP lain. Sekolah dilarang. Sing biyen padha silaturahim ini ojo silaturahim jaga jarak. Alhamdulillah saat ini Covid pun minggat. Muga-muga Indonesia bersih dari Covid lagi. Allahumma itu luar biasa. Lamin haitsu yang bud. Jenengan ojo ngandalke anak sapa, anak kiai sapa, anak haji siapa. Meskipun anak haji, anak kiai, anak orang alim, tapi kalau nggak mau kumpul dengan santri, kumpul dengan ngomong dalan, yo akhirnya rusak kayak bocah-bocah dalan. Lamin haitsu yang bud. Lah kok ngomong anak kiai zaman saiki, Pak. Putra Nabi mawon wonten sing mlebu neraka, Bu. Dalam Al-Qur'an disampaikan saat Nabi Nuh alaihi salam. Nabi Nuh niku didhawuhi Gusti Allah damel kapal. Begitu kapalnya jadi Nabi Nuh ngajak umatnya yang beriman, ayo naik kapal, yang ingin selamat ayo naik kapal. Wabeh dong enggak. Nganti tekan kewan gajah, kucing, macan, wabeh. Tapi Nabi Nuh ini jik ganjel. Iki kok jik kurang sopo sing berunggah. Digolak-goleki ternyata anaknya lanang, Pak. Kanan putra Nabi Nuh. Dicari-cari ternyata kanan niku malah jik tetek lan prapatan gitaran karo kancane. Ya bunayya irkam ma'ana. Wahai anakku, segera kamu naik ke kapal. Ayo bareng-bareng bapakmu. Jawab anak nopo. Tangguh Pak, lagian bisa potong. Pola bapak berangkat duluan, saya nggak enak ninggalin teman-teman di sini. Nanti kalau ada banjir, saya akan naik gunung Bapak. Betul ketika banjir datang kan naik gunung timbali meneh karo Nabi Nuh. Ya bunayya irkam ma'ana. Sampai 3 kali akhirnya Kanan pintir di bawah banjir. Itu putra Nabi gara-gara salah pergaulan akhir rusak meninggalkan orang tuanya. Oh maneh anak kula sampeyan. Maka di pesantren keuntungan yang kedua, pergaulannya lebih terjaga, aman. Ditunggoni kiai, tunggoni bunyai, tunggoni asatidahnya. Itulah keuntungannya di pesantren. Pun bocah dari lembokno nang pondok, bapake awan nyambut gawe golekno sanu sing halal, ibune tiap malam mendoakan. Kula titip pesen kali ibu-ibu, donga sampeyan mandi Bu. Doa kadoakin Nabi ning ummati. Doanya ibu
itu laksana doa Nabi kepada umatnya. Mula putra-putra wau nika sing do teng ngajeng niki sampeyan dongake nggih. Tiap bengi ora ketok rong rakaat sampeyan lenggake, salat hajat lah, salat tahajud lah. Setelah itu doakan putra-putri panjenengan. Dongane pripun sing gampang wae lah wacana Fatihah. Karena kunci dari doa itu adalah umul kitab. Fatihah itu adalah doa yang paling mustajab. Bacakan Fatihah putra-putri panjenengan. Orang hitung tiap malam 11 kali, syukur 21 kali, atau lebih sempurna setiap malam bacakan Fatihah 41 kali. Ila ruhi anak pulau Gusti, nomor 1 namanya Fulan, nomor 2 namanya Hindun, nomor 3 Zaid, nomor 4, nomor 5 lahul Fatihah. Bacakan 41 kali. Kalau perlu khususon anak kula sing nomor kali sing paling dendam niki Gusti. Jadi nek sampeyan duwe anak nakal, sandate harus gawe anak sampeyan niku gaweane Allah. Gusti niki damelan panjenengan kok dadine kados ngaten. Kan ini masih dalam garansi Gusti jenengan dadani. Sampeyan wacana Fatihah terus. Bibarokatil Fatihah, berkah Fatihah niku dadeke lare-lare niku atine empuk, pikirane padhang, diulang ngaji gampang, dinasihati manut. Itu berkahnya Fatihah. Nek sakniki kathah wong tuwa sing sambat, anak saya kok sulit, angel kandhanane. Dikandani ibune bantah, dinasehati bapake malah nantang sendel. Maju baru padha lanange. Saniki banyak anak-anak sing ngajungi parang nang wong tuane nggih mboten. Kula yakin niku anak ora tau difatihai. Atine antos. Dinasehati hanya masuk telinga kanan, keluar telinga kiri. Tulung Fatihah. Bengi sampeyan Fatihai, awan sampeyan riyadhoi, ditirakati anak itu. Yo minimal tiap dong wetone dipasani. Si usuk bentuk kosong beton. Malah ono sing takon, puasa weton mahal adiknya. Ya Allah, orang kuat poso kok wis ora tak ceringkis. Lek ono wong takon dalile poso weton. Kanjeng Nabi niku tiap dina Senin puasa. Ditanya oleh sahabat, "Limada ya Rasulullah, kenapa engkau berpuasa ya Rasul?" Beliau menjawab, "Fihi ulitu, aku dilahirkan hari Senin, maka tiap Senin aku berpuasa untuk mensyukuri kelahiranku." Itu kata beliau Nabi. Mula sampeyan dina Senin melu poso takliman li maulidin Nabi. Puasa hari Senin memuliakan hari kelahiran Nabi. Tapi sampeyan lahir dina Rebo, kula lahir dina Rebo Mas yo poso dina Rebo. Niku derek Kanjeng Nabi, lahir dina Setu poso dina Setu derek Kanjeng Nabi. Anak sampeyan sing barok lahir dina apa Bu? Dinten Ahad. Duwe anak lahir, selamat nikmat syukur tiap dina Ahad poso mensyukuri kelahiran anak pertama. Anak yang kedua lahir hari apa? Hari Selasa, puasa lagi hari Selasa. Anak ketiga hari apa? Hari Kamis. Lah anak kula sapa Mas? Lah anak sapa kok bendina puasa mboten kuat Kyai, mboten kuat. Akhirnya Mbak Kiai niku kan arif bijaksana.
ya wis nek ora kuat poso ben dina jubuken wetone Bu. Sing bareng wetone apa Ahad legi ya wis poso Ahad legi. Sing nomor loro apa Rebo Wage ya wis poso tiap Rebo Wage. Niku dalile fihi wulidtu. Itu bukan dalil nakli sing mau kula kandhake. Kalau Anda hanya ngomong yang penting Quran, Anda gak bakalan ketemu. Juz 1 sampai 30 mboten nonton Saumul Weton mboten ketemu. Kalau Anda hanya ngomongnya hadis-hadis toh, buka Bukhari Muslim sampai yang non Muslim orang-orang. Saumul Weton mustahab pun gak ada. Tapi tolong ngaji qawaid fikih. Ben ngerti proses pengambilan hukum poso weton niku sumbere saka fikih wulidtu. Itu di-breakdown menjadi poso weton. Kalau wong niku ngaji Pak ora gampang nyalah-nyalahke wong tuwa. Wong sing ora tau ngaji niku sakniki gampang kantut. Sekarang ada rombongan yang namanya tasriki. Ngertos tasriki? Tasriki itu sing senengane serak-serik. Siarah kubur musrik, kenduri musrik, poso weton musrik. Ya Allah. Nek wong nek ora ngaji ngoten niku lah. Senenge nyalah-nyalahke wong liya. Yang lebih parah lagi munculnya kaum takfiri. Takfiri niku napa? Sing senengane parfir. Hormat bendera kafir. Apa meneh kafir? Ya Allah. Ngaji. Putra jenengan kok ngaji ben ora gampang nyalah-nyalahke wong tuwa. Duwe anak dipasani. Utawa minimal Senin Kemis lah Bu. Sesuk malam Kemis niat ingsun poso dina Kemis derek sunah Rasulullah tambah nirakati anak kula Gusti lillahi. Pokoke niat apa wae asal burine ana lillahi taala dadi niat sampeyan. Al-ujra bi qadrintaha. Beliau Nabi menyampaikan Allah akan memberikan kemuliaan, Allah akan duweni paring ilmu, akan paring derajat pangkat dikon cerita, akan didelok sepiro usahane wong tuane. Bapak ibune tambah prihatin, tambah rekoso, anak-anak bakal saya mulya. Tapi zaman saking niku karepe Pak. Wong tuwa iki bengi ming turu ngleket termoro. Awan modang madheng ra tau poso, kepengin anake sukses kabeh, mulya kabeh, kok gurih. Hai hata, antuk banget, tidak mungkin. Nek wong Jawa niku duwe bebasan, ora ana kamuk ten tanpa laku. Kepengin mulya kuduane rekoso. Mula tulung putra-putra jenengan sampeyan tirakati, sampeyan prihati. Kula paringi contoh sing gampang mawon lah. Jenengan ngertos keris Pak Nggih. Keris niku digawe saka besi, ora ana nyawane, ora ana akale. Tapi krana keris niku ditirakati karo empu gandring. Dipasani bengi dilek-leki disuwunke marang Gusti karo empu sendok. Akhire keris naga sastra sabuk inten sekti mandraguna. Keris setan kober ki ageng pemanahan edap-edap niku boro-boro ditirakati. Kok tekan keris setan kober kadoan lah. Kula yo tau weruh. Kula niku nate disemerpi rencang. Gus, kula gadah keris lumayan niki.
lumayan yang piye kan keris niku degek-degek meja Pak plek karo sing duwe niku diduding tok tangi ngantek Pak subhanallah lumayan ini pada itu tangi ngantek niku keris niku kiam bahasanya ini keris Gus kalau saya perintahke budal makan nang Ukraina makan nang ngumpulin rudale Rusia niku keris lan ana nyawane kula tak kanglet putra-putra jenengan wau niku sing do maca teng mriki iki sesuk-esuk jam 5 sampeyan duding tangi kira-kira sampeyan betul anak sampeyan niku tangi judal betul lha kok kalah karo keris niku ora ana nyawane putra sampeyan ana nyawane putra sampeyan ana akale bahkan ana ilmune tapi kok ora manut karo wong tuane karena apa? Karena tidak ada alam kok batinnya ora konek batin karo anak sampeyan mergo anak ora tau diprihati. Coba kalau anak sampean difatihai tiap bengi, coba kalau anak sampean itu ditirakati tiap dino, manut anak sampean. Karena apa? Hubungan batin yang kuat. Ini hubungan batin. Bila kula nyuwun putra-putra sampean dungani sampean tirakati. Sesuk bocah manut lulus SD budal pesantren makan. Bocah dikon rapi makan saniki bocah rapi kok dijodohke ora ono sing gelem wah iki apa bisa jaman Siti Nurbaya apa rapi sing arep rapi iso apa sampeyan to Pak kok sampeyan sing golek bojo goleke wong tuwa ya nek pas nek loro nek bocah sakit ngoten niku ya Allah, akhirnya bocah pucuk do boleh dewe tiap malam minggu. Nek perlu dijajal dhisik. Rusak. Tapi nek jenengan niku anake sampeyan tirakati, sampeyan fatihai, bocah manut apa dawuhe wong tuwa. Dadi niku penting. Dadi kula nyuwun dukungan lahir batin dari orang tua. Insya Allah nek bocah-bocah niku mangke do duwe ilmu akhlake apik sing panen panjenengan wali santri al-abna tadullu ala sorfil abah anak-anak itu akan menjadi petunjuk seberapa kemuliaan orang tuanya. Contoh gampang, di kampung ini ada orang meninggal. Sopo sing sedo Pak D. Kapan? Sudah seminggu yang lalu. Sopo sing sedo Ibu. Kapan? Wis bareng makan dino. Jenengan pengen ngerti kuburane Pak D mau padang apa peteng, rekoso apa mulya akhirate. Kalau pengen tahu gampang Pak. Dan perlu dibongkar kuburnya. Kata Rasulullah, al-abna lihat anak-anaknya kata beliau Nabi. Pak D anaknya piro? Oh anaknya 5. Yang 2 sekarang masih belajar di pesantren. Yang kecil sekolah di SD Al-Madinah. Anak-anaknya tiap malam Jumat rajin baca Yasin, tampil mendoakan orang tuanya. Anak-anaknya rajin ke masjid, anak-anaknya pintar ngajinya, akhlaknya baik. Kalau itu yang terjadi, tadullu ala sorfil abah, itu akan menunjukkan kuburan bapak kuwi padang mulya akhirate karena doa dari anak-anak yang soleh-solehah. Allahumma lah ibu kae sing sedo bar 40 piye kabare kuburane delok putrane piro 2 sing bareng mau bengi geblak mabuk nang terminal
anak sing cilik ragil perempuan adalah wis seminggu minggat gondolan anak loro rusak kabeh. Tak dulu itu akan menunjukkan kubur orang tuanya gelap gulita. Anak setiap hari hanya mengirim dosa untuk orang tuanya. Mantarokal jahil fakullu dzanbin alaihi. Barang siapa yang meninggalkan anak-anak bodoh, bapak meninggal anak gak bisa ngaji, ibu meninggal anak gak bisa sholat, fakullu dzanbin alaihi, maka dosa-dosanya anak orang tualah yang akan menanggungnya kelak. Maka beruntunglah putra-putranya dengan segala gelem ngaji, dan nikmat ini jangan sampai berhenti hari ini. Teruskan putra-putranya dengan agar anak-anak itu bisa mengangkat kemuliaan orang tuanya dunia wa ukhra. Allahumma bocah mempeng wong tuane dukung lahir batin, yang terakhir kunci sukses pendidikan itu di tangan guru-gurunya. Maka kita doakan mugi-mugi pengasuh dan seluruh asatidz-asatidzah, pengurus yayasane, muga-muga sedaya dipun paringi kekuatan lahir batin, dipun paringi keistiqomahan